Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Karlitang Babu Ingti abang arpum Gopal pen ahem an kachevanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ding atum aphan ahem asor atum pen kachiningri pon. Kheroni tovar krongphli along ihum abat ihing tangrak pen kachingkoi ajok inut abangphu abang apran kedam. Doctor Balaram Phangcho rat asai keklem kedam kemesen ajok pensi Chicago Open University atum pen honorary doctorate degree anong-e pajir pon. Lasi non birta puthot angton pen lang pon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amli MAC constituency keparlo pon angkang Toko Aklam Ingti arong amekar Karlitang Babu Ingti asopi Claret Ingtipi arta ningkan 14 aphan Gopal along an kekan chepate dunji pu kachethondam ahut kopai kelangno pen ajok pensi kopi koson pen longle kedamtang Arkoi niphai 2 arni Karlitang Babu Ingti abang Gopal along amatsi arong chevoijoilo. Karlitang Babu Ingti abangke abarim UPLA along klem abangphulo. Karlitang Babu Ingti atum keduk thektik ajok pensi Gopal pen hem an ketang abarpumji aphan seme kesung dokoklo. Si Karlitang Babu Ingti abang arpum Gopal pen hem an kachevanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri pon. Lapen ke Claret Ingtipi aphan seme kekan kethekser lapen kekan aning kehangvik ajok pensi kekan kangtui angdeng an chepate dunji lapen kedam kevang aphan an seme nangcherap nangchetodunvek nangji pusi ahem asor atum pen mekkri bupru pen chiningri pon. Kecheng ke lasonlo jo, nelitum la neli tepo he asopi he, mane kedun kekan ahin dodunlo. Para ke lapu dak ajo pa practice dunbom, pa practice dunbom, ke hala sar atum ta a-oso neli bom ha. Anke angsong ani pon aning hang, hang apot. Amar anke a-oso ta aminang mata ning hang-ik-o. Lapen hem asor abang ta a-oso ning hang apot. Yalun ani bor-idun-iklo he. Bor-idun-iklo. Anke lapusi toidun-ikbomlo kecheng ke Delhi si chepatedun. Delhi chepatedunlo. Lapen hadak ta undundetlo, a-oso along abang. Undundet pen ako sar ako lason sar atum ta laso oso unji pulo he, unji pusi parents mane dak family atum aphan ta laso oso unji nangpabor-i, nangchebor-idunnon pulo ke un ani family atum ta anong charjuneng pusi nelitum ta bor-idun mat palidunbomlo angdeng abangke ram rong pen pusitame a-oso aphan abangke palidunvek nang piyalo he. Ke non abangke last kalilang he, non second round abang. A-oso ha Bhopal, non kepholok abang ha Bhopal an damlo, hadak chepatedun chulo, chepatedunji pusi kedam-iklo he. Are kedam kecheng arni mat asabr he abangke. Tang hadak kesung phodam-iklok le he. Aphan, a-oso abang son sonji pu ke chini pon-ik-e mati. Hem pen edam mi-ikse, ok apran ta kadokave ta a-oso pen asabr hai ta mi-ikse. Anke hadak lerok pen mane son yalo to, dak pen dam-et jat-et, lechit pen hadak lang yat chinglu fresh et jat-et pen. Anke phone yat ta nelitum aphan nang-call-iklang, le-etlo. An yat ta cho-etlo pu nelitum aphan nangkhobor pen. Alomso aphi. Address nangpidamlang. Address nangpidamlang. Mane pachithik-ik-etlo he hapu aphan. Pare laso aphi, laso pen alomso aphi ke asabr hai abangke kopilo ne keso cholongdam-iklo. Anke tet-ik phlot pu room pen, nanglitum kedo room pen he. Tet-ik phlotlo anke. Anke ha, thom hapu ke sar abang kanvet mati. Ke lapu oso aphan ma control, hapu ma control ma ke. Arnisi vetlo chepatedun long oso ke. Nanglitum laso abirta kosonsi long-iklo anta? Mane alangtum phu alangli mane aphu abangke keson ni manghu-etlo he. Pare nang alangli masi nelitum aphan nangche-call yalo he. Tangte, neli ke konat tong do ne jo pusi nangthan nangke nelitum ta menmen ni pi apotlo laho pu yalo he. Sitame alangli phone abang nangche-call thekbo. Kemanghu lone kopi lone sitame adim alangli konat tong do ne chechinine-lo. Anke nangthan-ik tap nangthan-ik prulo. Jagat abang he. Kedo jaga ke Bhopal sitame nangchethan ke pu nelitum ahin si theklong-ik rere alo. Lama nelitum ta koson kopu koben ma pusi. Tangke na Babu Ingti. An hala kachepate dunvek abang ke? Claret Ingtipi. Arta ko-an do pune? Arta ke ningkan 14. No, Karbi Anglong la non CM man bom Tuliram Ronghang jun di asa bang rap ni. Sung-olo la alam abang ke ko-an ne khoros kedam non kevan ta chini-ik pin lang he. Ko-an ne khoros kedam ta mane kedam mane chinilo he, la-an la-an neng pulo. La keso sek kehumri sek sitame sar atum ko-an poisa nanghangpiklo kiridun apot la-an aning athema abang adet dak ke emenang amonit kali pusi sar atum ta nangkhobor bom, nelitum ta dak ju keram kerong, keram kerong ko-an ma kebor-idun-olo, ram rong sitame poisa pai pothai-ik bomlo he, dor-ik-e pusta ram-etlo, hidi sitame chebondok-ik-etlo. Avelo ke non abang e. Hadak hala kekan kachepate dunvek adim mate a company amen lason do DID pusi kopi longlo latum chepate dun amen chini-ik ma? Mega TV shoot. Mega TV shoot. Dun a hiri company amen abang, eko aso amen abang Mega TV shoot. Sa nangthan apha sangthan ke o long-etlo pu ya le he. Long-etlo pulo mane itum mane ning chethelo, long-etlo pulote choklo. Ajalo amai ke aphi alom sapor abang ke hem akebi lapu, akebi achor mati ya. Akebi abang lapu abang phone nangkoi plotlo. O kelong along-etlo tang ho. Neli ke avelo, puja sengthan le. Hospital along ma ke phone along group nangpaklang le. Amat lang le, itum abang ke pu nini aphan abang ke nini lo mati apu ke. Nini aphan abang nelitum abang chiru reji pulo than ahilo nelitum, constituency chethan joijoi si chiru joijoi jalo. Ahin chiru dam joijoi jalo. Amat ke aphi ke sar aphan phone korilo. Amat o, lason son lo, long-etlo. Hospital along. Sar amen than the. Sar amen abang. Birta nangpali abang ke la dance class asar amat lo. Amen ke Amit Das. Alangli hem abang konat ne chini-ik ma? Hojai. Hem abang Hojai. Asar hem ke Hojai. Hojai. Mane ke non kedobom abang ke ladak Pasali. Si bhara do. Serdihun aklam na. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlopon angkang Kheroni tovar krongphli along kedamtang Thangthang niphai kethom ajo porphai pho apor malom ihum abike AS09 H1215 ahring tangrak pen kachingkoi ajok inut apran kedam. Kheroni pen hem kachedambom ahut si Moilum Road along me rihing anujok aphan ahring tangrak pen patong ajok pensi bike kevek abangphu abang apran dam nangjuilo. Tongsekot pensi kelang hem an ponlo, bonsitame si kelang hem an kele an abangke athi avedetlo pusi doctor atum pen pachini ponlo. Apran kedamjui abangphu abang Hajakafar arong amekar Shiv Singh pusi pangthek pon. এইটো মাইলু ৰোডত এক্সিডেণ্ট হৈছে বোলে। হয়, বাইক আছিলে? বাইক। বাইকৰ নাম্বাৰ চাম্বাৰ জানে নেকি? নাই, এইটোতো মই নাজানো। ল'ৰাটোৰ নাম কি হয়? শিউ সিং। ক'ত গৈ আছিলে? এইটো ঘৰত গৈ আছিল নেকি? খেৰণি ফালৰ পৰা গৈ আছিলে? নাই, নাই, এইটো চাৰিআলি পৰা। ফাৰ্ষ্ট, মাইলু ৰোডত। মাইলু ৰোড হৈ গৈ আছিলে। অ। ঘৰত গৈ আছিলে। অ। তাতে এক্সিডেণ্ট হৈছে। অ। থিতাতে নিহত হৈছে নেকি? অ। তাতে মৰি গৈছে? তাতে মৰি গৈছে নে ক'ব নোৱাৰোঁ। টাইমটো অলপ লাগিয়ে গ'ল এম্বুলেন্স আহোঁতে, এম্বুলেন্স অহা নাই। তাৰপাছত টমটমত উঠাই লৈ আহি আছিলোঁ, আধা ৰাস্তাত এম্বুলেন্স পালোঁ। হয়। এতিয়া আহিখিনি ডক্টৰ কৈ আছে নাই, গ'ল। অ। কেইটামান বজাত হৈছিলে ঘটনা? এই আধা ঘণ্টা হৈয়ে গ'ল নেকি? আধা ঘণ্টা হ'ল। 6টাত এনে হ'ব। Lakhai ingkoi Singhason MAC constituency keparlopon Rongnagar ahavar Nihang Teron arong amekar Doctor Bularam Phangcho rat asai keklem kedam kemesen ajok pensi kedamtang arni sitame Sarvadeo Sarbananda Singha Award Assam Gov anong-e India Icon Award pen cheng kaprek kaprek sitame longdunlo. Lapuson thakthaksi non Hetjong University alangliphan sitame rat asai keklem kedam kemesen thekpon longsi Honorary Doctorate Degree anong-e sitame New Delhi rongsopi Pradhan Mantri Sangrahalaya Teen Murti Bhavan along pen Honorary Doctorate Degree anong-e sitame pi pajirponlo. Doctor Bularam Phangcho alangli rat asai keklem Karbi arat aphan keklem kedam chepadukpik abangphulo. Alangli jasemet pet ke Karbi akhei aphan lapen ke Lokhimon adhorom, Karbi ajutang jubat, Karbi alam akhi kepachan ponji aphan un-an pen ke kebor-ipon abangphu lo. Lasi alangliphan lapuson keklem dam kemesen thek pon longsi nong-e semi pi pajir ponlo pusi pachini pon. Doctor Balaram Phangcho pen Karbi Anglong arat non ove kimi atum keklem kedam ingtontedet nangji. Kopima keklem mate kopima kacharlisi ninghang ma, halabangso asai keklem vek nangji. Lalote ilitum aphan nangchini abang dopo lapen ale semi chetheklongpo pusi Doctor Balaram Phangcho pen pachini pon. Volongkom Aji Press Club atum ahin pen neli dak neli along humri kevang apot nangtum aphan ning kangsam akardom pajir-iklo. Lapen kadokave la Press Club hoi alanglitum hoi pen alanglitum a-authority pen neli kadokave solangdo arat aphan Karbi ningkan kimi lapen ke non kevangjilang Thangthang pho Lokhimon Karcho amen pen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Rake eneke doctorate degree pusi pule, honorary doctorate degree si nangpilo he. Labang ke Chicago Open University atum ahin pen si nangpi. Sir, nangtone nangli. Pini arnam abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi mo arni kangsam abirta le puthot chetong thudilong, kardom.